matam kayado ngashidi awabana shilabliko waroba haiteko waroba shiyadeko nungdambana ngonda karamnadi warogani tadrava tamoigi wari kayashe kanada tamluli haidu karoi kanada shu Chahi ani farak lavane kalaki lambi sida khong tarakpa ishana hona tuna lakpane itaw kharaga punna ima ipana inna nushiri noina aibu nushidaba shu yawi nuknaba kaya leiri kalakpa kaya yawi hainaba shu leiri moina karibu oirakani adubu noina khango taroi uroi aina imana hairakling asidi ichana pama lambi dudu chatlo taru numi wadi ipana tanbi rakte punshida mighty body maning the lepla mana aibu thongna piri abukna hierarchy issue di tang fang mo shanane aduga karigidi warugani iyamba lewi aigi inawgi maning tungan doini